Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya tuan sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Pasasalamat sa mga biyayang natanggap ni Nene del Rosario, as in ni Doti Monte. Pasasalamat, Dolot, Nina, Ani Serrano, Lorraine, Evanine, and Robert Jr. Eifert and family, Nina Evanine Clarete and family, Arnel Rubio and family, Lawrence Evan Rubio and family, Lizelle Lumbria. Birthday blessing ni Danny Fornoles, Dolot ni Del Fornoles, Asi ni Bebot Matias. Pasasalamat, Hali Kisis Fe Bagadyong. Para sa pagpasa sa entrance exam sa Philippine Military Academy ni Robert Adriano Jr., Dolot ni Merlin Adriano, sa karahayan ni Lawas ni Father Lorenzo Juan Harsha III, sa karahayan ni Lawas kan mga may helang na miyembro kan LLFCC and CRC, specialmente ni Salve Cabral Asinte Bahamunde, para sa marahay na salud ni na Arnold Kirby Bunyag, Carmen, Cindy, and Arnaldo Bunyag, Dolot ni Binang, para sa karahayan ni Lawas, asin Ninal, Donna Viel Maria, Maria Faye, Jerome Rodriguez, Dolot kan Rodriguez family, para sa Diyos Nona Tabang, Dolot ni Nene del Rosario, para sa pagpasa sa let exam ni Cheryl Jane Bagadyong, Dolot kan Bagadyong family, para sa karahayan kan Lawas ni Baby Justin and Eloise, Dolot kan Matias and Enguero family, para sa special na intensyones ni Mel Ezekiel and Mel Gabriel, para sa marahay na lawas as in recovery ni Ernie Bong Rubio, dulot ni Mila Rubio, para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Arnaldo, Dolot ni Benang, kalag ni Ernesto Velasco Sr., Dolot ni Emily Relucio, ni Emma, asin sa kalag sa mga purgatorio, Dolot ni Nene del Rosario, sa kalag ni Jose, Dolot ni Bibi Decena, ni na Manuel Salvador, Virginia, Dolot ni Del Fornoles, sa kalag ni na Perfecto, Avelina, Alicia, Dolot ni Milagros, asin sa mga kalag sa purgatorio, Dolot kan Matias family. Ngunyan, iyo ang ika-20 sa na Domingo ng taon. Ang tema, pagtabang sa mga nangangaipo. Ang liturhiya niya to ngunyan, nangangapodan sa satuya, nabuksan niya to ang satuyang mga puso para sa mga nangangaipo. Kaipuhan niya tong tabangan ang mga dukha. Ipahiling niya to ang tunay na espiritu nin pagkamuot sa kapwa. Ini ang kabotan kan Diyos, na magdanay ang tunay na paghiniras-hirasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ng Eucharistia, na mapasatuya gabos ang danay na presensya kan Diyos no na pagkamuot. Ang satong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Yun ang kanta. Magkanta. Kaugmahan na dai makakaagaw, kuni kauya sa samutang tao.
kaugmahan na dai makakahali, kun kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon, nin mga magturugang, pagtubod niya mo lugod magraro, ikaandang na kami akoon. Kaugmahan na dai makakaagaw, kun ikauya sa samuyang tao. Kaugmahan na dai makakahali, kun kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na banggi po sa Indo gabos mga tugang. Diyos maray na banggiman po. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkadigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katulungan, sa mga tao para ang buo. Inoong awin ka, rinorokyawin ka, sinasambangin ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Alen ng himnon, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan
sa mo pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa roo ka nama, paheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kaburangan, ikasanaan durog kahalangkang. Jesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ama, andayng sukol mong kapangyarihan, nahihiling sa imong pagpatawad asin pagkaherak, danay na panua kami kan mga balaog, nin sa imong pagkamuot, tabangi kaming magkamit kan buhay, na sa imong panuga, asin makahiras kan mga kaugmahan, nin sa imong kahadean. Iniinahagad mi sa ngaran ni Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapaabot sa tuya kan enot na babasahon ang mga tataramon ni Propeta Amos. Ipinahayag kan propeta na ang mga makasadiri, ang mga mayaman, dai magdadanay sa saindang mga kinabano na kaugmahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Ini ang sinabi ning kagurangnan na makakamhan. Herak man sa mga nagpapahayahay sa Siyon, asin sa mga matiwasay sa bulod nin Samaria. Herak man sa mga yaon sa higdaan na marfil, sa mga naghihigda sa saindang mga sofa. Herak man sa mga nagkakakan mga karnero, asin pinatabang mga baka. Herak man sa mga nag-awit nin marigsok sa tanog kan arpa. Siring ki David. Herak man sa mga labi-labing nag-iinom nin arak, asin ginagamit ang pinakamarahay na lana sa paglahid sa sainda mansana. Alagad, daininda ikinamundo ang pagkarumpag ni Jose. Kaya sinda ang mga isinubol, asin tapos na ang gibo kan mga tawong marigso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang kagurangnan maimbod sagkod paman, matanos para sa mga pinapasakitan. Kakanon itinataon niya sa mga nagugutom, asin kaligtasan sa mga yaon sa bilangguan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Mga buta, pinapakita nin kagurangnan. Mga buktot, tinanos nin kagurangnan. Andayohan, sinusurog nin kagurangnan. Inaampon ang balo asin ilo. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An matanos namumutan nin kagurangnan. Alagad, linalaglag ang dalan kan tampalasan. An kagurangnan magahade sagkod paman. Diyos sa Siyon sa panahon na daing kasagkoran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An paghulit ni San Pablo kay Timoteo, iyo ang pangangaipo na ipahiling ang tamang pag-utob kan mga katungdan. Mauot ni San Pablo na ipahiling ni Timoteo ang marahay na pagpadara sa komunidad. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika na tawong sa diri ni Diyos, maglikay ka sa gabos na bagay na ini. Hinguwawon mo ang katanosan, kabanalan, pagtubod, pagkamuot, pagtagal, asing kahuyuan. Makilaban ka sa marahay na laban ning pagtubod, nganing makamtan mo ang premyo ning buhay.
na mayong kataposan. Huli ta dyan ka inapod ning Diyos, kang ipahayag mo ang sa imong pagtubod sa atubangan ning dakol na saksi. Sa atubang ning Diyos na nagtatao ning buhay sa gabos, sa kasaatubang ni Kristo Jesus na nagpahayag kan sa iyang pagtubod sa atubangan ni Poncio Pilato. Pinagbubutan ta ka, utubon mo ang mga tugon sa imo, saka maging maimbod ka sa pagsunod ka iyan. Sagkod sa aldaw, kan pagbalik ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Sa tamang panahon, ihahayag siya ng Diyos. Ang Diyos na banal, asin iyo sa nang kagsakop. Hade ning mga hade, asin kagurangnan ning mga kagurangnan. Siya sana ang mayong kagadanan. Nabubuhay siya sa liwanag na mayo ning si Isayman na makakadulok. Dai pa siya nahiling. Dai siya ng God mahihiling ni si Isayman. Siya ang kaumawan, asin ang kapangyarihan na daing kataposan. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinapaabot sa tuya kan Ebanghelyo ang mensahe na ang sobrang pagsarig sa mga kinabano na kayamanan, iyo ang makakadara sa tuya sa pagkakasala. Kaipuhan na ilikanyato ang satuyang sadiri sa mga kinabano na bagay na makakaraot sa satuyang relasyon sa Diyos. Kaipuhan man ang pagtabang nyato sa mga dukha. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Alleluia, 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 Alleluia. Naglalaom ako sa kagurang nagsasari. Hallelujah. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwa kay tunin sarong mayaman, mga mamahalon an mga gubing niya, asin masisiram an mga kinakakan arwal daw. May saro man na dukha na an ngaran Lazaro. Pano nin lugad an hawak niya. Danay siyang nakatukaw sa may pintuan kan mayaman. Nagmamaot na makakakan. Dawa kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. Lain pa kayan, rinaranihan asin dinidilaan kan mga ayam, an mga lugad niya. Nagadan ang dukha asin dinara siya kan mga anghel sa kataed ni Abraham. Nagadan man ang mayaman sa kailinubong. Kan nasasakitan na ang mayaman duman sa kinaban nin mga gadan, nagtangad siya asin nahiling niya sa harayo si Abraham, saka si Lazaro, kataid kaini. Kaya kurahaw siya, Amang Abraham, kahiraki man ako, sugu aman si Lazaro na idutdut an muro niya sa tubig, tanganing paliputan, ang dila ko, huli, ta nasasakitan ako nin makuri, sa kalayong ini. Kalagad sinabihan siya ni Abraham, Aki ko, girumduma, nakan nabubuhay ka pa sa daga, nakamtan mo ang gabos na kaginhawahan, mantang si Lazaro, anas, pagtios. Ngunyan, nasa kaginhawahan sa digdi, mantang ika, nagtitios. Lain pa kayan, igwang hararong na ampas sa pagultanan ta, tanganing dai makabalyo diyan, anyaon digdi. Asin dai makabalyo digdi, anyaon diyan. Nagsabi an mayaman, kunsiring amang Abraham, nakikimaherak ako sa imo, na isubol mo si Lazaro sa harong nin sa kong ama,
Huli tay gwapa ako duman, ni 5 tugang na lalaki. Padumanon mo siya, nganing patanidan sinda, tatibaad makadigdiman sinda sa lugar na ini, ning kasakitan. Alagad sinabihan siya ni Abraham, yaon sa inda si Moises, sakaan mga propeta, kaya dapat na magdangog sa inda an mga tugang mo. Nagsimbag an mayaman, dai amang Abraham, alagad kun may sarong mabuhay liwat na magduman sa inda, mabakle sinda. Sinabihan siya ni Abraham, kung dai sinda magdangog ki Moises asin sa mga propeta, dai man sinda matubod, maski pa may mabuhay liwat sa mga gadan. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kung minsan, nadadangog ta ang mga tataramon na so close, yet so far. So near, yet so far. Sa mga common conversations ta. Minsan nga ni ginagamit ta ini to describe people na who happen to be physically or biologically close to one another, but emotionally far from each other. Halimbawa na lang, nagirumdumang kulugod, igwang sarong retired na ina, burang na. Sabi niya, he cannot but express her disappointment sa iyang mga aki. Tano, na-realize niya na kung noarinda siya naggugurang na, saka man nagrarayo si buot kan mga aki niya sa iya. So, naintindihan niya man daa na igwa ng kanya-kanyang pamilya asin trabaho an sa iyang mga aki. Alagad, an ikinakamundo niya, ninhulita dawa pagbisita sa iya, day na magibo kan sa iyang mga aki. Kaya nasabi niya nga ni sa diri niya, siguro mas maray pang magadan na lang ako. Ninhulita pag nagadan ako, siguradong mababaling sa kuya an atensyon, an presensya kan sa kong mga aki. Dawayaon na ako sa kabaong, at least natipon ko sa kong mga aki sa tubangan ko. Mga tugang, makulog sa satong parte kung kita ini-ignore o pinagpapawalang bahala kan mga tao o kan mga kapwa niya to, kuno arin kaipuhan niya to ang sa indang tabang, presensya, asin, atensyon o pagmangno. Kaya nga ni, iniman an naranasan kan dukha na si Lazaro sa satong ibanghelyo ngunyan. Sabi sa description ni Jesus, manunungod sa kamugtakan ni Lazaro, siya sarong dukha na nagtutukaw sa pintuan nin sarong mayaman. Ansa iyang kinakagan, si mga rakdag, mga tada-tadasa na, kay itong mayaman na nahuhulog sa lamesa kaini. Asin, siya, ansa iyang hawak, panunin lugad. Nakaka-recognize lang kan sa iyang presensya, mayong iba, kundi si mga ido, nagidila kan sa iyang mga lugad. So, araw kayan kahirak itong kamugtakan ni Lazaro. Si mayaman man, susog sa satong ibanghelyo, sagana siya sa buhay. Yaon na sa iya gabos, sobra-sobra, pangani. Alagad, kan duminatong naan kagadanan, sa duwang ini, mga laskita ninhulita, si Lazaro sana, an nakapasiring sa langit. Kaya, pwedeng maghapot kita, magtaka kita, mahapot kita na, taano ta si Lazaro sana? Si mayaman baga, mayuman ginibong sala, duman. Ay si mayaman baga, mayuman ginibong sala ki Lazaro. Dahil niya man sinipa, dahil niya man sinuntok, dahil niya man pinalayas. Alagad taano ta si parusa, impyerno man giraray, andi nagusan, kay itong mayaman. So mga tugang, digdi, dinadara kita kan simbahan sa katukduan kay ni, manunungod sa inaapod pa, nasarong kasaalan na malala. Yan ang inaapod na sin of omission. Sin of omission. Si Pope Francis, igwa siyang ginagamit na tataramon para sa kasaalan na ini. Asin ano iyan? Sin of indifference. Si mayong pakilabot
sa iyang kapwa na nangangaipo. So mga tugang, kung mahiling ta sa ebanghelyo, si mayaman, igwa man sana siyang kakayahan na magtabang. Alagad, dai niya ini, ginibo. As in, igwang duwang bagay, igwang duwang rason, kung taano, dai niya ini, nagibo. Ang pagtabang kay Lazaro. Enot na enot, ang inaapod na self-centeredness. Kasi ni kadua, ang inaapod na greediness o pagiging paslo, sakim sa makamundong kayamanan. The rich man was totally focused on himself and on the material possessions that he had. So kaya nga ni, dahil obsessed siya sa iya sa ng pansadiring kapakanan, pati sa iyang mga kayamanan, si Lazaro naging invisible sa iyang mga mata. So araw kayan ang kamunduan kung igwang mga tao na nabubuta sa makamundong kayamanan. So mga tugang, kay puwan tamang giraray na linawon na para kay Jesus, bako man maraot na magkaigwaning o magkaigwa kita ning sa diring pagrurugaring o material possessions sa satong buhay. In fact, pangangaiputa iyan. Alagad, ano ang habo ni Jesus? Kung ining mga kayamanan na ini, dinadara kita sa pagiging makasadiri. So yan, ang habo ni Jesus na maging kita dahil sa kayamanan ta. Ngunyan, paano ta? Ano ang mga paagi tanganing maiwasan ta ang pagiging sakim o makasadiri bilang mga Kristiyano? Mga tugang, igwasa na pong tulong bagay na buta kong ihiras sa Indo as ways on how we avoid greediness and self-centeredness. Enot na enot, learn to count your blessings. Aral daw, bilangon nindo ang mga biyayang itinausa sa Indo nin mahal na Diyos. Dai magpara-focus sa mga bagay na dai pa itinao sa Indo. In God's time, maabot man yan. So yan ang pagkakaiba ta sa perspektibo kay ning mayaman. Siya, binibilang niya, focus na focus siya sa kayamanan niya. Pero kita, anbot kung sabihin na count your blessings, bilangon ta, as in i-appreciate ta kung ano ang igwa kita na tinausato kan mahal na Diyos. Learn to count your blessings. As in dapat, daiman lang magtapos, digdi, an sa tong gigibuhon. Tanganing makaiwas kita sa self-centeredness, as in greediness. Dapat sundan ta pa ini ning pandua. As in anong impandua na ini? Yan ang inapod na pagpasalamat sa mahal na Diyos. Gratefulness. So mga tugang, ngunyan lang na week po, nagkaigwa kami ning Bible sharing kan mga seminaristami sa SKK ko na naka-assign sa kuya. And I was touched by the sharing of one seminarian me. Sabi niya, ako, na-realize ko, sa pagbasa ko kay ning Ibanghelyo, manunungod sa mayaman na ini, tapos kay Lazaro, na-realize ko na kaipuhan kong magpasalamat sa mahal na Diyos. Ninhulitaan gabos na bagay, gabos na biyaya, na igwa ako, hali sa mahal na Diyos, huli sa mahal na Diyos, asin para sa mahal na Diyos. But kung aning uliton nindo yan, ang gabos na biyaya na igwa kita, hali sa mahal na Diyos, huli sa mahal na Diyos, para sa mahal na Diyos. Kaya dahil tayo pag-isipon na ang gabos na pagrurugaring ta, we have an absolute right na sasatuya iyan. No. In fact, Jesus would also use a parable na sinasabi kita mga stewards sana, mga katiwala sana kan mga bagay-bagay na iyan. Anong but sabihin kan katiwala? Inintrustan sana ning mga bagay-bagay. Kaya dahil pagsabihon na strictly speaking, sa to ang gabos na igwa kita. Ninhulita iyan, hali iyan sa mahal na Diyos. In fact, pag magadan kita,
mawawalat pa nga niyan, digdi sa kinaaban. Kaya, it is a complete contradiction na sabihon ta kung sa satuya talaga ang gabus-gabus na bagay na yan, pag sinabit ang arog kayan, madadarata dapat yan sa ikaduwang buhay. Pero dai, kundi nawawalat ta, iyan digdi sa kinaaban. As in, iba na naman na tao, an magkakaigwa kang mga bagay na iyan. So mga tugang, we don't have an absolute right to possess ining mga bagay-bagay na ini. Nahali sa mahal na Diyos, ninhulita ang mahal na Diyos, ang gabos na bagay, ang mga biyaya na igwa kita, hali iyan sa mahal na Diyos. As in, ay katulong bagay na kaipuhan niya tong tandaan, well, nag-count na kita kan sa tong blessings, nagpasalamat na kita, kaipuhan tamang po, nagamiton nin tama, ang mga bagay na ikinatiwala sa satuya nin mahal na Diyos. Gamiton ta in a right way. As in, ano ang saro sa paagi? Tanganing magamitan nin tama, ang itinao sa satuya nin mahal na Diyos, ihiras ta sa mga nangangaipo. Mga tugang, nagirumdumang ko lugod, kanako diakono pa, back in 2019, sinubli ako dyan sa katedral to help para sa Peña Francia celebration. And we all know, sobrang busy baga dyan, grabing kasisibutan. So kaya nga ni, one time, sa Rungbanggi, na lipasan ako ng pagkakaan. Dahil ko nakapamanggi. So dahil kadakol kang ginigibo. So kaya, nag-decide akong bakal na lang ng kakanon sa luwas sa sarong fast food chain. So sabi ko, iti-take out ko na lang, tanganing habang nagkakakan ako, natatapos ko sa gibo ko. So habang nakabakal na ako, pagbalik ko, igwa kong nahiling na sarong paralimos. Nagkakalkal ng basura. Sin kung ano ang mahiling niyang pwede pang kakanon, kinakakanya. Kan mahiling ko ining dukha na ini, pobre na ini, paralimos na ini, nahirak akong maray. Kaya si kakanon, nadaradara ko, dawag gutuman ako, itinao ko na lang sa iya. Sinabi ko na lang sa sadiri ko, sa katedral, igwa man duman, mga kakanon, dawat tada-tada, okay lang yan. At least, nagkakakad ako. So mga tugang, ibangon sa pagmati kapag ika nakatabang sa tawong aram mong nangangaipo talaga. Grabe ang konsolasyon. So iniman nga ni ang agyat po sa saindo. Iniman ang challenge sa saindo. If you want to experience the joy of giving, learn to share your blessings. Ulitin daw po yan. If we want to experience the joy of giving, learn to share your blessings. So mga tugang, in our modern day, kadakol, sa presenting sitwasyon tangon yan, kadakol na mga Lazarus na manunumpungan niya to sa mga pang-aral daw tang pagkabuhay. Maybe some of these people are not just materially poor, pwede rin emotionally poor. So it's up to us on how we will help them. Nasa satuya na. Kung kita kaya mabubutan ng self-centeredness and greediness, then daitayan mahihiling ang pangangaipo kan sa tuyang mga kapwa. That is why kaipuhan na mag-iwas kita sa duwang kasalan na ini na naglilid pa sa mas malalang kasalan, ang sin of omission or indifference. Sulugod, mga tugang, ngunyan na Domingo, sa tuyang hagadon sa mahal na Diyos, nalugod tauan kita nin bukas na puso, nin puso na igwang pagmakulog, tanganing mahiling ta ang pangangaipo kan sa tong kapwa. Take note, di ba po, sa huring mga aldaw, even Jesus would say it in the parable of the last judgment, every one of us, each one of us, will be judged according to what we have done in this world. So learn to share your blessings. Amen. Matindog po. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo,
namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatlong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibining banwaan, amang makakamhan sa imong akin na nitawo sa pagligtas mo sa kasalan, asin sa kahurasaan. Buot mo na iligtas ang mayaman sa indang pagkadayupot sa kayamanan, ulitan sa indang puso naging matagas, siring sa gapo. Hinanyugan pamibi kay ning banwaan, na naglalaom sa imo, sa lambag kakagadan at sa tung sasabihon, kagurangnan kahiraki kami. Kagurangnan kahiraki kami. An mga namamayo sa simbahan, tanganig danay nindang irokyaw an katotoohan sa marahay na bareta, manunungod sa kwarta asin sa paggamit kaiyan. Mabibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahiraki kami. An mga namamayo sa banwaan, tanganing daininda gamiton an sa indang kapangyarihan sa pag-abuso kan tinalaan na kwarta para sa karahayan nin kagabsan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahiraki kami. An mayaman sa mga material na bagay, tanganing magirumdoman ninda na an buhay halipot para sa paggamit kan kayamanan na iyan sa tunay na kristyanong paagi. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahiraki kami. Para sa mga nasa kahorasaan, tanganing daisinda mahalean ning pagsarig, asin paglaom sa pagkaherak nin Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahiraki kami. Kunyan, sa katuninungan kan sa tung mga puso, sa tuyan ng sambiton, sa kagurangnan, sa tuyang mga personal na kakagadan. Kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahiraki kami. Diyos na mahirakon, salamat. Sa pagpukaw mo sa mo, manunungod sa paggamit kan kwarta, baguhan sa muyang isip, manunungod sa paaging kristyano, tanganing magindalan nin sa muyang kaligtasan. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko sinan sa indong atang lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na mahirakon, ako ay ning samuyang atang, gibuhan na maging burabon nin biyaya asin bendesyon, para sa muya, iniinagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat, Maninigo asin dapat, totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibumuan gabos na sangkap kan kinaban. Asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos din mga aukbo, ang langit asin daga, halokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, halatanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabon din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, ang aning para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad, ning kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. At padulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang agum, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kapanahon. Amen. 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 Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no na kaugalean, nangangaas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan umang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you. Peace be. Cordero kan Diyos na nakapapara Kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kan kinaban. Awi kami, din katuninungan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara, kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Hawak ni Kristo. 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 Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan sa Eukaristiyang ini, sa mong rinorokyawan pagkagadanas in pagkabuhay liwat ni Kristo, makatabang lugod sa mo sa pagkamit kan kaligtasan asin kamurawayan. Ulita siya ang kagurangnan sa panahon na dahing kasakoran. Amen. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante ngunyan, sa Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuyang mass sponsors, Absalon Abio and family, Matias family, Lorraine Evanine and Robert Jr. Eifert and family, De La Vina family. Salamat po. Asin ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento, asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan Misa ni Banwaan, na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa Converge Channel 9, asin sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang Misa ni Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa ni Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon,
na dai nakakaatindir nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Salamat po sa inyo sa pag-imbita. Giraray sa Kuya Digdi. This is not my first time, man. Pero salamat, Giraray po. Nakapag-misa Giraray ako sa CRC community. Thank you po. Thank you po. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sinbendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama at sinanaki at sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya dahon yakop munya. Ang tatarahamon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohon din pa kung gusto, tamanin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munya. Harayo haraniman, paduman banwaan,